bwa buryo busasa bwonka erizoba omukanso ya district ya Rubirizi omukwinamiro mbere gw'omugenzi Jane Kemchenche wabireho kansara ahabwe gombora ya Katerra na Katerra Town Council omuri Rubirizi obwo bushenyi etakatematemirwemu mpaka 2010 obo Rubirizi esharwa haru bushenyi okwetongora gakoraho na Jane Kemchenche kansara kwekera Katerra ha district ya bushenyi uyabere kureta Kemchenche akari mutesa mulungi kiyabite akari munyamazima kandi Kemchenche bringa part pound kureba ngo bakwitinga district ya bushenyi abantu bona batangiye kutina bariye bituri babahe sente batanikaga amampora konka kebe ajya Mr President abarubirizi na Katerra bakantuma ngo twe district yitu tutahi abo mu Eastern bene baryembe bakandi wija wazi bahereza mbweni tota kwenda kutuhereza ni twa bakaza baryana bashija muneke tujure President turebe amayengo iki turi kwenda sasa President yambyatereka ibya district bija kuterera mu kiwanje Jane Kemchenche ombwiro obwo akebembero buciko butari bumwe na bumwe kandi mukugambwaho yasemwa ahabwe birungi ebiyakozire n'umuntu kumanya icyo kwenda kandi akarangwa ikintu cyo yagira ata yacikaho umungeri yone kandi abantu kabone bake arobundu umwe nakitekatekaho ayetina ninganga kuciho izinda kucoza agira ibindi byamuremeze konka we kiyabena yenda akawakikuratirira kurangwa ikintu yakitu bamwe muri ba kansara abariyo mu ntebe bwa hati nabajangu nibija kuba icyo kureberaho bari kurebera ha birungi ebyo mugenzi yakozire tengamite ya Rubirizi cyatuwa election impango munonga kugira ngo twatiriyo mu political leadership positions turwane munonga kureba ngo twakora evera turasigeho kugira ngo abizukuru bitu n'abana turazare barebe ngo abasaka bamvegeraho niwe kiri kunsasa no kugira ngo since 2021 emikoro yone kuba hubano gwa NRM hubano gwa independence tire nango mukutweta mutu recognizing but you have called us today to recognizing Kemchenche when is in coffee ico kintu ni kinsasa high blood pressure high blood pressure diabetes ebyo sitekatekana kumutwire konka bitumanya ngo ruhanga ombwa ruhanga bwe ubwire bwe bushikire ombere gw'omugenzi gwazikwera izoba gasha Onesmus Ndianabo.